Awe mainta a devela e borchi di trabou di construccion na edificio nobo di MFA Savaneta. Ta trata aki di un edificio multifuncional mescos cu na Noord y mescos cu tambe na Paradera. Gobierno a cuminsa cu e proyecto aki algun aña pasa, den cual ta cambia tur edificio di hulpbestuurskantoor den un MFA. Y por brinda mas y miho servicio na mas hende, pero tambe por amplia e variedad di servicio cu ta ofrece. Por ehempel, por inclui servicio di belasting, di censo, di AZV, por paga awa, coriente, telefon y otro asuntonan eynan. Tambe por topa den bario pa reunion di bisiña, presentacion y hopi mas. Mi ta kere überhaupt cu bo ta dicidi di bin cu MFA na Sabaneta, bunita, teniendo cuenta cu e bario, incorpora un parti di naturalesa den, plus unda cu bo ta bisa, bo ta bay bin cu un walkway, nos tin buta machine special pa no solamente den un edad di 20 pa 50, pero tambe den mas grandi y mucho nan por haci uso di dje. Y nos ta spera cu e por tin un empuje pa mara pueblo y unda cu ta un maneho palabra di bisa cu ta multifuncional pa pueblo. Y pa stimula esey, ta importante pa tambe cu e trahador cu ta bay traha den ta hendenan di Sabaneta tambe, y asina pa e distancia menos cortico y mi ta kere pa duna bario di comprende cu e proyecto ta di nan. Y asina ta bay ta tambe. Y ta depende kico tur bay bin di dje, esey ta bay defini e funcionalidad di gebouw. Mi ta kere funcionalidad importante si, pero nos spera cu tin un spin-off rond di dje, cu por ta cierto hende cu ta duna cierto servicio nan, tambe, ey, mi tin gana huur un pida lugar den dje, anto paso ta bon pa mi business of pa mi servicio cu mi ta duna. Aparte di esey, mi ta kere tin mas punto di atencion na Sabaneta. Nos ta bay pa stimula e deporte mas, nos ta bay buta mesun machine cu ta bay bin akinan pa pa e deporte, nos ta bay buta tambe na centro di bario y mi ta kere tambe cu o nan ta mira como embeyecimento, pero e proyecto di Green Corridor cu ta bay pasa tambe den bario di Sabaneta ta bay agrega toch un tiki mas na verkeersveiligheid, di manera cu muchanan por core bay mas miho y cu tin mas facilidad pa por asina caminata tur dia, just duna tur dia, un mey ora pa un ora atardi of mainta of na momento cu nan por. Mi ta kere un, un, un hopi importante, un bunita mensahe pa pueblo di Sabaneta tambe. Despues di Noord, Paradera, Savaneta, lo sigui Santa Cruz y San Nicolas, haciendo cumpli cu e proyecto di 5 MFA pa henter Aruba. E proyecto ta riba 20 miyon florin y ta financia door di SOGA, kende lo mantene e edificio tambe pa 20 aña largo.